Шупашкарта 27-мӗш балет фестивальне хатӗрленеҫҫӗ. Ташӑ уявне пирӗн артистсем яланхилле премьерӑпа уҫма палӑртаҫҫӗ. Куракансем Анисим Асламас композитор кӗввипе лартнӑ «Нарспи истории» спектакле хаклама пултарӗҫ. Репетицире пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Балет фестивалӗ эрнекун, пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗнче премьерӑпа пуҫланать. Пӗрремӗш кунхине пирӗн артистсем куракансене «Нарспи. История» спектакльпе паллаштарӗҫ. 31 мартра эпир балет фестивальне уҫатпӑр премьерӑран. Нарспин историне каласа пара пӗр тепӗр хут. Анисим Асламас темиҫе ҫул каяллах музыкальный материалне хатӗрленӗ пулнӑ. Ҫӗнӗ постановкӑна пирӗн мухтавлӑ ентеше, СССР халӑх артистне Надежда Павловӑна халалланӑ. Спектакле хатӗрлекенӗ, балет труппин илемлӗх ертӳҫи Данил Салимбаев. Ӗҫе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшнипе сцена ҫине кӑлараҫҫӗ. Художникӗ Валентин Федоров. Вӑл Константин Ивановӑн хайлавӗпе виҫҫӗмӗш хут ӗҫлет. Чи малтан Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче мюзикл хатӗрленӗ, унтан опера, хальхинче балет. Тӑхтаман ролӗнче Алексей Рюмин. Ӑна ӗнентерӳллӗ калӑплама артиста ӗҫ опычӗ пурри пулӑшать. Нарспие чунтан юратакан Сетнер ролӗнче Дмитрий Ведерников. Кунсерен иртен пуҫласа каҫчен репетици ирттерни артистсене ывӑнтарать пулин те вӗсем хавхаланса ӗҫлеҫҫӗ. Премьера умӗн пурте хумханаҫҫӗ. Ҫапах та постановкӑна куракансем килӗштерессе шанаҫҫӗ. Данил Салимбаев балетмейстер каланӑ тӑрӑх, Нарспи поэма тӑрӑх чӑваш халӑхӗ пирки пӗлме пулать. Ку унӑн наци темипе ҫыхӑннӑ виҫҫӗмӗш ӗҫӗ. Унччен вӑл Аттила тата Хуркайӑк ҫулӗ постановкӑсем хатӗрленӗ. Нарспин синкерлӗ шӑпине вӑл Уильям Шекспирӑн Ромео тата Джульетта хайлавӗпе танлаштарать. Константин Ивановӑн поэми хурлӑхлӑ вӗҫленет пулин те балетра ӑна улӑштарма йышӑннӑ. Ӑна хальлӗхе куракансенчен вӑрттӑнлӑхра тытаҫҫӗ. Премьерӑпа артистсем, аса илтеретпӗр, пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗнче паллаштарӗҫ. 19 сехетре пуҫланать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Наталия Егорова, Андрей Шоклев.